Un añu más, los alumnos d'Elías de Corvera celebramos el Samaín, la Nueche les Ánimes, preparando en clas tres calabaces pa entamar cortándoles p'enriba. Y dempués, emprimamos a vaciales. Cuando finamos esta xera, entamamos a dibuxar los güeyos y la boca de les tres calabaces que díbamos preparar. Primero, con un bolígrafu, fuimos marcando y dempués, con cuidao, tarazamos col cuchiellu pa sacar los güeyos y la boca. Nun hai que tener priesa, pues la calabaza pue frayase o podemos cortanos col cuchiellu. Cuando finamos esta xera, preparamos el velón, tarazándolu pa que entre dientro de la calabaza. Nel institutu colocámosles nunu de los astagales, xunto colos cartelos qu'esplicaben lo que yera'l Samaín, el Magüestu, el Beltaine y el Halloween. Asina finó un día mui prestosu, nel que punximos un sofitu pa la so recuperación.